Maria Konopnicka, tęczowy duszek. Kiedy czytam w mym ogródku, kiedy szemrzą trawy, drzewa, wtedy słyszę po cichutku, coś w gęstwinie wonnej śpiewa. Coś ci śpiewa, coś ci gada, brzęczy niby złota pszczoła, różne dziwy opowiada, a kto taki, nie wiem zgoła. Czasem myślę, że to róża, co na krzaku się rozwija. I oczęta do mnie zmruża, czasem myślę, że to lilia. Albo może żuczki złote, może muszki i motyle, brzęczą w uszko, tak na psotę, gdy zadumam się na chwilę. I raz tylko mi się zdało, że wskroś młodych listków sieci widzę postać duszka białą, jak na skrzydłach ku mnie leci. Jasność słońca, dźwięk piosenki, zapach kwiatów, listków, szmery, w tęczy tkały mu sukienki i skrzydełek jego cztery. Jak motylek na krzewinie, tak nad głową moją siedział. Myślę, że te wszystkie owe dziwy on mi opowiedział. O tej pięknej, wielkiej ziemi, o tych morzach, o tych górach, o tych orłach, co nad nimi do gniazd swoich lecą w chmurach. O tej czystej serc pogodzie, której żaden mrok nie zaćmi, o miłości i o zgodzie, i o pracy z ludźmi braćmi.